الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kissú hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taalaye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taalaye asé. Ze honó uggwá koumor cánti edde amon olla buliyóre mehénnot goré, Allah taalaye beci dóilla emtehán edde kela ókkol goré. Tótolla buliyóre mor fura Rohingya koum, añárar fura lidar, Rohingya koumor lidar uore asé ekkela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkúl perecan no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore becabeci mehénnot goríyore, becabeci asé kurbani diyóre, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre, fura duniyare zanai diye, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kaem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam sistem tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyóre nizar, alhamdulillah. Ibáre honó ducmone, honó kiyóye bái no faribó, incaallah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé hora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyóre buzdili zindigi goré, ibáre hoó de buzdili. Añárar amir alhamdulillah baháduri ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyóre. Incaallah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incaallah, honó hálotor moiddé honikka asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incaallah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora asé dilor sáte dua goriba, incaallah, hókor fore Allah taalar sáñt táke, incaallah. Yar baade añí Arkanor zobinor bútore zedún niki eteni koum asé, yar agor bout agor silotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre becabeci koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóle zin niki bacinda accíl iín. Añára ek fúañre táki, bái bái dóilla, beca kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú honó forók no accíl, honó maramari no accíl, honó ektalaf no accíl. Yaiyó, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moiddé zaga zaga ziín niki añára asé lorái gorír, añára honó hálotor moiddé sivilingor fore, pablikor fore honó hálotor moiddé añára hámla no gorí, añára hámla no goríyum incaallah. Yián fura duniyare zanai di, fura duniyaye zane, ziba niki Mog bagi, ziba terrorist group asé, ibá óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki eteni koum asé, endilla Samma, Murung, Sak, Koi, Samma, zedún koum asé, inor asé fúañre fúañre asé zulum, tacaddud ókkol goredde iín fura duniyattú asé mitaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre Añára yián fura duniyaré zanai didde. Añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nezam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára zibá niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobinor hári loiyé, añára dase decóttu niyalai diyé, e Mog bagi terrorist zibá asé, íba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nezam, sistem, field, añára hár ekkán ciz Arkanor zobinor bútore aijja onora sailó, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar honó training field nai, añárar honó toiyari nai, yián fura duniyaye sailó. Añárar zudún niki, añárar ducmon zibá niki añárare zulum gorí niyalai diyé, zulum gorát asé aij foijjonto. Íba loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añárar dase right fai foijjonto añárar dase lorai goríyore zaiyum, incállah. Yar bade ahérittin añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onorare yar age boyanor moidde hoi de asé, onora Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goitte aiba de no. Onora dase Arkan zobin hoó de yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribo, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoi di, den niki alhamdulillah, Junor 28 tarik, añára 27 tarik, endilla yar ageyó zaga zaga moidde zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla uddor asé, no uddor feror. Arkan zobinor moidde zaga zaga bac ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikke. ARSA ye dase mariyóre onora lac ókkolore kenguriyóre félai diyan, onora lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoi dir, onora yíayo hoi dir de, onora zedún niki Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goitte aiba, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián funi loiyó, ar zubanottún. Onorare hár halotor moidde añára dase mariyóre zai, onora sita hóla bonibo de onora ere. Onora beri fuain, onora ma baf, saito mone no hoó de óite óile, háraito mone hoó de óite óile, onora Arkan zobinor moidde lorai goitte aiyó. Añára hono halotor moidde onorare iri no diyum. Onora ahéri taim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moidde toiyari loiyóre onorar loi lorai goríyore nizor dase right, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár halotor moidde loiyóre zaiyum, incállah. Yián onora fura bekkúnore hoi di de, yián cúndor gorí funi loiyó, fura duniyar uddó. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore ar tobatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.